So it's national. Slovenian anthem, yes. Oh, Slovenian national anthem. Hi, I'm Devina Oliverja, and I'm Brandona Jeffersona. and we are going to read you the Slovenian national anthem. Oh, Prijatelji, odrodile so tete vinc nam slako, ki nam pozivila zile, srce razjasni in oko, ki utopi, vi se skrbi, vi potri se obudi. komu naprijed vaslo, Zdravljice, brate, komu zate, Bog naso nam, zelo Bog zivi v slovenski z, brate ves, kar nas je, zlavo se materi. Vi sovraznike z oblakov, rodu nas ga tresi grom, prost kot je bil očakov, naprej naj bo Slovenkov dom, naj zadrobe, nehije roke si spone, ki je i seze teze. Mladenci da zepija, Zdravljice, vas vi nas, Ljubljanski, domaški, novina vam ne uzmite, ker državi vas, kako nas, jo slate brane knes kas. Zive najvisi narodi, ki rempene dosakat dan, ko koder sonce hodi, prepir iz sveta bo pregnan, ko rojak prost bo visok, ne vrag le sosed bo mijak. Thank you.